Konsellu Ministrus iha sorumutu ordináriu loron 3 fulan Juñu tinan ne'e aprova ona medida importante ba governasaun no relasaun internasionál Timor-Leste nian. Entre desizaun sira ne'ebé aprova ona maka estensaun suspensaun ensinu-aprendizajen no prátika arte marsiál to'o loron 31 fulan Dezembru tinan 2026. Governu aprova mós proposta ba Parlamentu Nasionál kona-ba ratifikasaun Protokolu Cebu ne'ebé altera Karta ASEAN no fó podér tomak ba estabelesimentu relasaun diplomátika entre Timor-Leste no Estadus Federadus Mikronézia. Iha área seguransa, Konsellu Ministrus aprova definisaun nesesidade anuál ba rekrutamentu pesoál foun ba PNTL iha tinan 2026. Aleinde ne'e, governu aseita realizasaun reuniaun Komité Koordenasaun ASEAN ba Servisus ba dala 115 iha Timor-Leste, no apoia metodolojia foun preparasaun orsamentu, hamutuk ho asinatura memorandum entendimentu ho Vietnam iha área edukasaun no ensinu superiór.